Peppa Pig! A puerca! Ma... Peppa Pig! Para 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 pa. Ciao, Freddy! Coraggio, andiamo in bici fino alla grande collina! Topo di fogna, ci lezzi a bicicletta o picciriddu? Avissinu essiri rinsaggi i picciriddi. Ma si na cosa inutili. E na vota du juenna ti petti puru a tavia. Porcu bollitu! Sta attentu comu parri. Ci l'ha ghiri a diri a ddu pecchi i to frati. Teni ccà, t'accattavu u roggiu pu pusu. Ma che bellu! Te, unu ci u dà a ddu pecchi i to frati e unu a dda pecchi i to suoru. Era convinta ca ci arregalava. Papà, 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 ora ma cantu! Veni ccà, cosa inutili! Pa, pa, pa. Te ccà, basta ca un parri cchiù. U viditi chi mi regalò ddu cosi di me patri? Papà, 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 u granchiu! Sta scappannu, sta scappannu! Pigghialu, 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 pigghialu! Un lu pigghiari cchiù. Ma chi c'eri la rafaniella? Signor Pacchione! Sta cunfirenza, ah? Cu cu sta parrannu? Ah! Chi fati scanti, Pacchione? To matri! A pecca pilosa m'ha fattu scantari, ma capisti? Amunì, lassamulu iri stu cretinu! E Pacchiuni! Papà, papà, ma cu è ca fa casinu? Hai essiri ddu scimunitu dâ mucca pazza! Mucca pilosa! Siti na manata di puerci! U capisti, pecchì scongelatu! Ah. No?